Diyos, maray na aga sa indo gabos mga tugang, maluhod po ang gabos para sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang mahihirakon asin maugayon, minadulo kami sa imo, daraan sa muyang pangangaipo, tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 virus na nagpupurisaw sa muya, asin nagbawi nin mga buhay. Hinahagad niya mo ngunyan, lilingya kami nin pagkamuot, asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot, irayo kami sa pagkatakot sa helang, asin kagadanan, baguha ang samong paglaom, asin pakusuga ang samong pagtubod. Namimibi kami na sa imong giyahan, ang mga tawong pinagkatiwalaan na maghanap nin bulong, asin mapundo ang pag-ulakit ka ining helang. Nagpapasalamat kami sa imo sa nahimong bakuna na nangyari dahil sa giya kan sa imong mga kamot. Bendisyon ni ang samuyang paghinguha na gamiton ining bakuna na matapos na ang pandemya sa samong banwaan. Ipinapamibi niya mo ang mga nagaataman kan samuyang salod, nalugod pa man maglingkod sa mga nagihelang, na may mahusay na kaaraman, siring man pagkaherak. Tawan sa inda ang maliksing pag-isip asing hawak, kusog sa saindang sinumpaan, proteksyon sa helang. Ipinapamibi niya mo ang gabos na nagsasakit, na marahay mantulos, suruga ang mga nagaataman sa inda, tawining kapahingaloan na diing kasagkoran ang gabos na nagadan, asin ranga sa mga nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na inining kadipisilan, na maghingoha para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa mga nasa katikapuhan. Malampasan lugod ining krisis, huli kan sa tuyang pagmakulog, asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdara sa to sa konbersyon, asin kabanalan. Inigabos sinahagad niya mo, huli kay Jesucristo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade kaiba mo, asin kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina ni Diyos, hari pagpabayai ang samuyang mga kahagadan, asin mga pangangaipo, alagad danay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, o mamurawayon asin banal na birhen. Amen. Santa Maria, kaumayanin mga nagihelang, Ipamibi mo kami. San Jose, Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamibi mo kami. San Roque, Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamibi mo kami. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinakban. Inaako mi ni nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin nautob ang sa imong kabotan na atamanon ang kinakban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mga salangkibo, asin ngunyan, namamatean mina, ang padusang balik, kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinakban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagduga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumoto na Ama, sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namomotan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Ang tabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog, kang kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami.
Nuestra Señora de Salvación, ipamibin mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibin mo kami. sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po muna. Sa giraray, Diyos maray na aga sa indugabos mga tugang. Ngunyan iyuan ika-30 Domingo sa ordinaryong panahon. Ang Diyos saro sana daing iba. Siya iyuan pagkamuot. Ngunyan na Domingo, padagos kitang sinasadol ning kagurangnan, namamuot siring kan sa iyang ipinahiling na pagkamuot. Pagkamuot na daing hinahagad na kapalit, kundi itinatao ang bilog na puso asin buhay sa Diyos asin kapwa. Hagadon niya to sa mahal na Diyos na makaarog kita ki Kristo asin magkaminarootan kita asin magtarabangan para sa kaligtasan ning bilog na kinakban. Isabay niya to sa misang ini ang mga minasunod na intentions. Pasasalamat kan mga minasunod. Jose Piñelos Jr. and family, Acerados family, Mr. and Mrs. Angelo Pago and family, Rene Daet, Noel and Raul Ahero and family, in honor of the Most Holy Rosary and Saint Vincent Ferrer, Den de la Cruz and family, Elmer J. T. Bulawan, Mary V. Linsoco and family, and Leonor Brihel, for all the angel and saints. Special intention sa kahagadan ni Cecil Mendez, Siringman, healing and fast recovery of Ruben Gacos. Ipamili na niya to ang mga minasunod na kalag. Froilan, by Rosie B. Azopardo Cantara and family, Roy Randolph, by Babylin Palanca and family, Yumeriano, by Akende family, Verna, by Bilyeza family, Seriaco Jr. and for all souls, by Daphne Garcia and family, Antonia, by Dumopoy Baliktar and Vivar family, Nestor, by Batong family, Charlie May Joseph, by Carlo Magno M. Diaz and family, Vicente, by Doctora Teresita Plaza and family, Manuel and Virginia, Eduardo, Maria Hcibiz, Maria Chona, and for all souls, all requested by Abion family, for all souls by Leonor Brihel, Elpidio and Gloria and Salvacion by Azagra family, for all souls by Bonaobra family, Edgar and Dominga Roselita by Barcelon family, Efren and all souls by Apinado family, Abundio and Victoria, Onofre, Senior and Purificacion, Senforoso and Onofre, Junior and Edna, by Mr. and Mrs. Jose Basmayor, Jerry and Cheryl, and for all souls by Belen's family, for all souls by Loida M. Asiado, for all souls by Mr. and Mrs. Angelo Pago and family, Maria and Quirico, and for all souls by Del Rosario and family, Eduardo and Elsie, and for all souls by Camigla family, Mariano Jr. and Edwin by Quintanilla family, Raymond, Sergio, and Maria by Veronica Belen and family, Domico and Flor, Esperanza, for all souls, and Antonio and Remedios by Ludovice family. Rosario Charito, Edelberto, Mila and Xavier by Ahero Felipe Acuña family, Juan and Filomena, Presentacion,
and Rosalia by Garcia Real family. For All Souls, Crispin and Gregoria, Emilio and Olympia by Adan and Flor Real and family. Loreto and For All Souls by Mr. and Mrs. Mirafuentes and family. For All Souls by Mr. and Mrs. Del Rosario. Nancy and Luis, and For All Souls by Dan de la Cruz and family. Roberto Esperidion, Dionisio, Eliseo and Ninita, Federceo and Soledad, Anastasio and Josefina by Joey Z. Dioneda. Rodrigo and For All Souls by Winnie Miliete. Arcadio and Rochelle, For All Souls, Otelia and Macario by Marivi Lensoco and family. Roberto and Florenda by Mr. and Mrs. Dexter Lensoco. Carlos by Lourdes Labalan and family. Ricardo and Carmen by Atento and Manlapas family. Romero and Concepcion, Basilio and Margarita, and For All Souls by Resty Bron and family. For All Souls by Corazon Herrera. Roberto by Cynthia Manuel. Pasasalamat sa kahagadan ni Benito Balsita and family. Para sa kalag ni Maricel, Jesusa Asin Armando, sa kahagadan ni Ronaldo Pagio and family. Para sa kalag ni na Adelfa Tapon, Teresita Romero, Ofelia Nonsol, Veronica Alfredo, Papa Tapon, sa kahagadan kan Pamilya Romero. Para sa kalag ni na Bartolome Sr., Quiteria, Leonora, Alfredo Sr., sa kahagadan ni Rosary family. Para sa kalag ni Hermelita, sa kahagadan ni Connie Innova and family. Roberto Sr., Raquel, and Mario by Balmes family. Para man sa gabos na kalag, sa kahagadan ni Lai family. Para sa kalag ni Francisco and Luz Viminda and Vilma Almaldon by Almaldon family. Banwaan ng Diyos ang satuyang selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father Alwin Rilorcosa. Matindog tabi ang gabos, asin sarabay niyatong awiton an awit sa pagpuon. Banwaning Diyos na Diyang magugma, magdulog kita sa atubangan niya. Banwaning Diyos na Diyang magsamba, magpasalamat kita sa ngaran niya. Uya ang Diyos sa iya, banal na pinag-eerokan. Siya minatao, kapangyarihan kusog sa iyang banwaan. Banwaanin Diyos, madyang magugma, magdulog kita sa atubangan niya. Banwaanin Diyos, madyang magsamba, magpasalamat kita sa ngaran niya. Magpasalamat kita sa ngaran niya. Banwaanin Diyos. Sa ngaran ka nama, kanaki, kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nantaan pagkamuot, kan Diyos sa inan pakisumaro, kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Good morning.
Good morning, Father. Tugang tangani na magkanigo kitang magdulot kay ning banal na misa, rumdumon asin pagsusulan niya to, ang sa tuyang mga pagkukulang, mga kasalan, maghagad kita nin kapatawaran. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadji ako, Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako nindo'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasalan, darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katuninungan, sa mga taong marahayan buon. Inoong ang ika, rinurukyang ika, sinasambang ika, pinapamuraway ika, pinapasalamatan mika, huli ka na pula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, kaning langit nun, Diyos sa mga kakamon. Kagurang na aking butong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, ika naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, kairaki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, apuan sa mong pagimahera. Ikaw na nagtutukaw sa tuo ka naman, kairaki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urok, kalangkaw. Jesucristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita, Diyos na makakamhan, asin mayrakon, na ginikanan kan atang, tanganing maninigo asin makangalas na mapaglingkudan kakan sa imong mga parasunod, warasan sa mo na mimibi kami, na daing kaulangan kaming maghidali pasiling sa imong mga panuga. Huli kay Jesucristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo,
Diyos sa gabos sa kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Pinapagirumdong sa to, na ang pagdangog sa tugon kang Diyos, mahalaga. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Deuteronomio. Si Moises nagsabi sa banwaan, matakot ka sa kagurangnan mong Diyos. Utuba ang gabos na tugon, asin kabutan na itinaon niya sa indo, sa imong mga aki, asin makuapo. Utuba sa gabos na aldaw nin sa imong buhay, nganing humalawig an sa imong mga aldaw. Danguga Israel, asin tandaan mo, nganing ika mag-urog, asin magdakula, asin sa panuga sa imo, nin kagurangnan. Diyos nin sa imong mga magurang, panuga na itataw sa imo ang daga, na nagbubulos nin gatas, asin tangguli. Danguga Israel, an kagurangnan tang Diyos, iyo sana an kagurangnan. Kamutan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong kusog. Isurat mo sa imong puso an mga tataramo na ini na ipinagbubuot ko sa imong yan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Namumutan ta ka, kagurangnan sa kong kusog. Namumutan ta ka, kagurangnan sa kong kusog. Namumutan ta ka, kagurangnan sa kong kusog. Sa kong gapo, sa kong paalawan, sa kong paratubos. Namumutan ta ka, kagurangnan sa kong puso. An sa kong Diyos, gapo na sa kong paalawan, sa kong kalasag, sa kong katabang, sa kong pailihan. Maninigo sa kagurangnan, ang gabos na kaumawan. Kung ako minapod, rinigtas ako sa mga kalaban. Namumutan ta ka, kagurangnan sa kong puso. Mabuhayan kagurangnan sa kuyang palawan, bagumawan ng Diyos na sa kuyang kaligtasan. Dakulang mga panggana, itinaon niya sa sakiyang Hades. Pagkamuot, ipinahiling niya sa sayang linahidan. Ki David, asin sa sayang mga kakian, sa panahon na daing kasagkuran. Namumutan ta ka, kagurangnan sa kong puso. Namumutan ta ka, kagurangnan sa kong puso. Si Kristo ang halangkaw na padi sa God paman. Siya banal, daing digta, asin para tubos ning kasalan, kan bilog na katawohan. Siya ang pading banal, padi nin bagong tipan sa God paman.
Hinanyugon niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Ebreo. Igwa kay tunindakol na mga padi. Hulit sa kagadanan, sinagabos, natatakot. Alagad si Kristo, hulit sa kwad paman magdadanay. An sa iyong pagkapadi, daing kasagkoran. Kaya siya sa kwad paman, igwaling kapangyarihan sa pagligtas. Hulit danay niya kitang ipinapamibi. Kitagabos si minadulok sa Diyos, huli sa iya. Siring kay ni anpadi na angay sa tuya. Banal, daing sala asin daing digta. Day kabilang sa mga parakasala. Iniitaas sa ibabaw nin kalangitan. Padi na rin nagkakaipong magdulot tin atang, araw daw. Siring sa ginagibo kay ibang mga padi, para sa indang sariling mga kasaalan, asin man para sa mga kasaalan nin banwaan. Ini makasarong ginibo niya, an inatang niya, anding an sa iyang buhay. Ang tugon minagibo ng mga padi, mga tawong panon kaluyahan, alagad ang panugan na sinumpaan, na masangli sa tugon, ginibo ang aki na pading banal, sagkod paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang namumuot sa ko, olay ning kagurangnan, mautob kan sa kong tugon. An ama, mamumuot sa iya, asin madalaw kami sa iya. Matindog tabi ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na Ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong iskriba na naghihinanyog kan urulay, pakahiling na marhay ang mga simbag ni Jesus, nagrani as naghapot. Arin an enot sa gabos sa tugon. Si Jesus nagsimbag, an enot sa gabos sa tugon, iyo ini. Danguga Israel, an kagurangnan tang Diyos, iyo an kagurangnan. Kamutan mo an kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong isip, asin bilog mong kusog. An ikadwa, iyo ini, kamutan mo an kapwa, siring kan pagkamot mo na sa imong sadiri. Daing tugon na maurog kadakula kaini. An iskriba nagpahayag, tama an sa imong simbag maestro, an kagurangnan saro sana, asin daing iba. An pagkamuot sa iya, sa bilog na puso, bilog na isip, asin bilog na kusog, asin ang pagkamot sa kapwa, siring sa pagkamot sa sadiri, iniurog na mahalaga kisa sa gabos na atang udulot. Nahiling ni Jesus na marhay
asin malinaw an pahayag kan iskriba. Kaya nagsabi sa iya, bako kang harayo sa kahadean ni Diyos. Pakatapos na inani nangahas na maghapot sa iya. Marhay na bareta in sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa liwat, good morning. Mga tugang, si Alexander Blake igwanin pigsurat na libro na ang titulo The Nuriel Image. Mga tugang, sa librong ini na sinurat ni Alexander Blake, pig-describe niya ang pagkamuot asin an commitment na itinao ni Rodolphe Norier sa inaapod na pagsayaw nin balay. Mga tugang, mismo si Rodolphe Norier, iyo ini an sabi niya, manungod sa pagkamuot asin commitment na itinaon niya sa pagsayaw na balay. Sabi niya, balay has become my whole being. It is the only avenue of fulfillment sa iyang buhay. Asin mga tugang, si Alexander Blake, iyo ini ang pigsurat niya, manungod sa iyang nahiling sa inapod na pagkamuot asin commitment na itinao ni Rodolphe Norier. Mga tugang, pigsurat ni Alexander Blake ining mga minasunod. Sabi niya, for its sake, he has fought, sweated, quarreled, insulted, schemed, made dream, and made, sabi niya, bitter sacrifices sa inaapod na pagsayaw nin balay. Sabi niya nga ni Alexander Blake, manood ki Rodolphe Norier, ballet or dancing takes priority over everything and everybody. Asin sabi niya, loyalty, manungod sa inapod na pagbalay ni Rodolphe Norier, is unquestioning. Sabi niya, manungod ki Rodolphe Norier, sabi niya, ang pagsayaw nin balay, it is both the means of his living and the end sa iyang buhay. Mga tugang, kunbaga, digdi sa paagi kan inaapod na pagkamuot, asin commitment na itinao ni Rodolphe Norier sa inaapod na pagsayaw nin balay. Tinatawan kita nin ideya manungod sa pigsasabi digdi sa Ebanghelyo, manungod sa inapod na pagkamuot sa mahal na Diyos. Napigsabi baga digdi kan sa tuyang kagurangnan kung ano ang pinakadakula sa gabos na tugon. Nasabi kan sa tuyang kagurangnan digdi sa Ebanghelyo ang pinakadakula sa gabos na tugon, sabi digdi, danguga Israel, kamutan mo ang sa imong kagurangnan mong Diyos, sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong isip, asin bilog mong kusog. Mga tugang, ining pigsabi kan sa tuyang kagurangnan na pinakadakula sa gabos na tugon, hali baga ini mga tugang, sabi nga ni sa libro nin Deuteronomio. Mga tugang, iyo ini ang pigaapod kan mga Hudiyo na Shema. O sabi nga ni, an imperative meaning kay ang Shema
sa Ingles, hear or pay attention. Asin mga tugang ang mga payos Jews, iyo ini ang pigre-recite ninda uro aldaw ining inapod na Shema. Ini nganing tugon na danguga Israel, kamutan mo an sa imong kagurangan mong Diyos sa bilog na puso, bilog na kalag isip asin kusog. Asin mga tugang, iyo man ini sabi nga ni an ultimo na pigbabanggit na mga tataramon nin sarong Hudiyo kun siya sabi nga ni magadana o magagadana. Mga tugang, kun hihilingon niya to sa buhay kan sa tuyang kagurangnan. Sabi nga ni iyuman ini ang naging pundasyon kan sa iyang pagtubod asin debosyon sa bilog niyang pagkabuhay. Ang ngaran na pagkamuot sa mahal na Diyos sa bilog na puso, isip, kusog, asin kalag. Asin mga tugang kung hihilingon nga niya to, ang sa tuyang kagurangnan, sabi nga ni, goes beyond digdi sa tugon na ining pinakadakul at tugon na kamutan ang mahal na Diyos sa bilog na puso, kusog, isip, asin kalag. Ninhulit mga tugang kan pighapot kun arin ang pinakadakula, bako sana ini ang pigsimbag kan sa tuyang kagurangnan, kundi may pigsabi pa ang sa tuyang kagurangnan na kamutan ang sa imong kapwa. Siring kan pagkamuot sa imong sadiri. Asin mga tugang, kung ilingon niya to, kumbaga, pig-incorporate kan sa tuyang kagurangnan ining duang tugon na ini. Nasabi nga ni, dahil ka makakapagsabi na ikatunay na namumuot sa mahal na Diyos sa kagurangnan kung ika dahil namumuot sa kapwa. So iyo ini mga tugang ang magayon na bagay na ipinahayag asin pigtukdo kan sa tuyang kagurangnan digdi sa Ebanghelyo. Nadaisa na, sabi nga ni, kaipuhan na kamutan an mahal na Diyos, an kagurangnan, kundi kaipuhan man an ngaran na pagkamuot sa kapwa. Asin mga tugang, bako sa nangan pigsabi kan sa tuyang kagurangnan na kamutan an mahal na Diyos, an kagurangnan, asin an kapwa, kundi mga tugang, pigpahayag digdi nin sa tuyang kagurangnan, kun paano, sabi nga ni, kamutan an mahal na Diyos, an kagurangnan, asin an kapwa. Pigsabi baga digdi, kamutan an kagurangnan, an mahal na Diyos, sa bilog na puso, kalag, isip, asin, kusog. Asin kamutan an kapwa, siring kan pagkamuot sa sadiri. Mga tugang, si Rodolphe Norieff, arog ka ini. So sa iyang itinao na pagkamuot sa pagsayaw nin balay. Asin mga tugang bakusan siguro si Rodolphe Norieff ang nagtao nin arog ka ining klase nin pagkamuot. Maski nga ni mga tugang sabi nga itong master of artists, itong mga great scientists, or great actors and actresses, o itong mga sabi ng mga state men and women, or great athletes, arog ka ini, an sabi nga ni, pagkamuot na itinao ninda. Asin dedikasyon, asin commitment na itinao ninda sa anuman na larangan or field na kung saan nag-excel sinda. Pero mga tugang, sabi nga ni, kun ang tao ikinakatao an arog kining klase nin pagkamuot asin dedikasyon o kaya commitment sa mahal na Diyos pa daw, dai katao nin tao an arog man kaini na pagkamuot
as in commitment sa mahal na Diyos. Kung mga tugang, sabi nga ni, ikinatao ang bilog na buhay sa iba, nata sa mahal na Diyos, na ikitao ang bilog na buhay na kung sain ang mahal na Diyos, sabi nga ni, siya ang nagkagtao kan sa tuyang buhay, kan mga talento, asin kan mga bagay na igwa kita sa tuyang buhay. Dahil niya to, ikatao ang arog kaining pagkamuot sa mahal na Diyos. Mga tugang, kung kita daa tunay na namumuot sa mahal na Diyos, arog kaini ang satuyang gigibuhon sa tuyang buhay. Maski daa kita nasa trabaho, pwede niya to na sabi nga ni, umawon, sambahon ang mahal na Diyos. Asin kung kita tunay na namumuot, sabi nga ni, kung igwanin oportunidad na magpangaji, mapangaji kita. O kaya, sabi nga ni mga tugang, dadangugon niya to ang tataramon kan sa tuyang kaguranan kisa sa mga tataramon na, sabi nga ni, nadadangog niya to sa radyo, sa telebisyon. Arog ka ini mga tugang, ang satuyang, sabi nga ni, gigibuhon sa satuyang buhay kung tunay na kita namumuot sa mahal na Diyos. As in, sabi nga ni mga tugang, kung kita tunay na namumuot sa mahal na Diyos, madaloy man ini sa inapod na pagkamuot sa satuyang kapwa. Sigurado iyan mga tugang. Sabi nga ni, kung kita tunay na namumuot sa mahal na Diyos, magiging sensitibo kita. Sabi nga ni, sa pangangaipo kan sa tuyang kapwa. Mamamatean niya to ang kasakitan kan sa tuyang kapwa kung sinda, sabi nga ni, nakakamate nin mga kadipisilan sa buhay. Sabi nga ni, kung kita, sabi nga namumuot na tunay sa mahal na Diyos, sabi nga ni, sabi nga ni, pangarap kan sa tuyang kapwa, iyuman, iyan ang sa tuyang mga pangarap, nagariman sana, pangarap niya to, arog ka ini ang mamamatean niya to mga tugang. Asin sabi nga ni mga tugang, kung kita man tunay na namumuot sa tuyang kapwa, iyo'y ni supig sabi baga, kan sa tuyang kagurang nandigdi sa lalaki na naghapot sa iya kan pinakaurog kadakula na tugon. Na sabi nga ni, harani ang kahadean nin mahal na Diyos sa satuya. Kung kita namumuot sa kapwa, harani kita sa satuyang kagurangnan. Mga tugang kun ang mga Hudiyo, igwanin Shema na pigasabi, pigrecite na ininganin dakulang, pinakadakulang tugon. Mga tugang siguro iyon ang challenge sa satuya. Di isa na niya to i-recite, kundi isabuhay niya to. Ining pinakaurog kadakula na tugon, ining pagkamuot sa mahal na Diyos sa tuyang kagurangnan sa bilog niya tong buhay. Asin ang pagkamuot sa kapwa, siningan pagkamuot niya to sa tuyang mga sadiri. Matindog kita mga tugang, ipahayag niya to ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit, asin kan daga, kan gabos na nahihiling, asin daing nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaking daili na lang, saro sa pagka-Diyos kan Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nani laman huli kan Espiritu Santo, ki Virgen Maria, asin nani tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sa God sa kagadanan, asin ilinubong. Asin ka ni katulungal daw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit,
Nagtutukaw Tukaw sa sa tuo tuukan, kan Ama, Ama, asin mamuraway na mabalik sa sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kay bakan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagkaram sa paaging mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasaklan, asin nagahalat ako kang pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mga tugang, si Kristo nagtugon sa to na kita mamuot sa tong kapwa. Magdulot kita nin mga pamibi sa Ama para sa tong simbahan, asin banwaan, ang sa tong simbag, Diyos nin pagkamuot, hinanyuga kami. Diyos nin pagkamuot, Hinanyuga kami. Para sa mga lideres kan sa tong simbahan, ang Santo Papa, Obispo, asin mga padi, maging manlugod sindang mga tunay na ehemplo nin pagkamuot sa kapwa, asin sa pagsabuhay kan tugon ni Kristo nin pagkamuot, mamibi kita. Diyos nin pagkamuot, hinanyuga kami. Para sa mga lideres kan sa tong banwaan, hinguhaon manlugod ninda, na sinda maglingkod nin tudok sa buot sa mga tawong nagpili sa inda. Si Kristo manlugod ang sa indang ehemplo sa paglingkod sa kapwa. Mamibi kita. Diyos nin pagkamuot, hinanyuga kami. Para sa mga dukha asin nagtitios, di manlugod sinda mawaraan nin paglaom sa pagkamuot kan Diyos. Mamibi kita. Diyos nin pagkamuot, hinanyuga kami. Para sa mga tugang nyato na nagadan, urog ng gayo itong mga nagadan dahil sa helang na COVID-19. Ako on malugod sinda kan Diyos sa iyang kahadean. Mamibi kita. Diyos nin pagkamuot, hinanyuga kami. Kita gabos na uya sa misang ini, tanganing magpasalamat ning tudok sa puso, huli kan pagtumod na inako ta, asin maugmang mag-abuloy para sa pangangaipo nin misyon. Mamibi kita. Diyos nin pagkamuot, hinanyuga kami. Diyos nin pagkamuot, ikaan nagtaosamo nin buhay, hinanyugaan sa mong mga pamibiurog na itong nasa kairuruman, kan sa mong puso, tawan sa mo an sa mong mga hinahagad. Inihinahagad niya mo sa ngaran ni Kristo sa imong aki, sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Inumaw ni kakagurangan Diyos, sa mga naghuligan sa iyong pag-arap makampan niya, pinapay ko ang nag-asan sa mga pagalabi. Inumaw ni kakagurangan Diyos, sa mga
Magpamibi kamo mga tugang, tanganian sako asinan sa indong, atang magkanigong akuon, kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ining sakripisyo maging malinig na pagdulot sa imo, asin para sa banal na biyaya, kan pagkaherak mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Sa pagkamot pinagsisilibrar mi an sa iyang paggagadan, sa buhay na pagtubod pinapahayag mi an pagabuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom, inahalat an mamuraway niyang pagdatong, kaya kaiba, kan gabos sa santos asin angheles, sarabay kami nag-umaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ikan ang gadan banal, burabod nin gabos sa kabanalan kay ining maatang namimibi kami. Pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, nanganing para sa mo, maging hawak asin dugo ng samong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya sa lugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuakan tinapay, pagpasalamat binaa kini tinaoso sa iyang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, taini an sa kuyang hawak na idinudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi sa pagwanyakan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, tinaoso sa iyang mga disipulo sa ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin danay na tipan, dugo na papabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini an pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamaet niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagod na ikaw, Kaya kami na nagururumdom kan sa iyang pagagadanas in pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan,
kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinagpakanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Nanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo, si Joel asin nga boss na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagabuhay liwat. Asinan nga boss sa mga ganan, urog na itong mga pinapamibi niya mo sa misa ngunyan. Asin itong mga ganan na mayo na ni nakakarumdom na magpamibi para sa inda. Asin ang mga kalag, mga ganan na pinangakuan mi na ipagpamibi. Ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos sa mimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Bihe na ina kan Diyos kan mga banal na apostoles asin gabos sa santos na kaito pa nakakapagaygaya sa imo magkanigong maging kaheras kan buhay na daing kasagkoran mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo an gabos sa kagalangan asin kamurawayan sa gabos sa kapanahunan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas sa tugon, asin pinatuod, kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan ka sa imong pagkaherak. Maging danay, natalingka sa kasalan na sinmalig ka sa gabos, nakapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo.
Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, asin sa muya na yaon ngunyan. Katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan, tinatao ko sa Indo. Hare pagil nga sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog, na sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan tinaman, kaharaki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan tinaman, kaharaki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan tinaman, tawi kami ni Uya ang kordero kan Diyos, uya siya na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, paladan kita na mga inaapod sa pamanggi kay ining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pangataman, lugod kita kan hawak asin dugo ni Kristo, Amen. sagod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil taday ko mahihimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahera ko na Jesus. Tauan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Mauot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo, maglinig. Ang sa imong laman, magpakusog. Asin ang sa imong espiritu, magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen. Jesus nakamurangnan, kami sa imong
Malud tabi ang gabos, para sa pagpamibi, para sa sararong pagbaklay, kan sa tong simbahan na lokal. Uya kami sa atubang mo, Espiritu Santo, nagkakatiripon sa ngaran mo, mapamugta kalugod sa samuyang mga puso, ika na solong magiya sa mo, tukdoan sa mo ang dalan na dapat ming agihan, asin kung paano niya mo iyan masundan. Kami mga maluya asin makasaklan, hare pagtugot na kami magibo nin anuman na bakong tama. Hare pagtugot na ang kakulangan sa pakasabot, magdara sa mo sa salang dalan o makaimpluwensya sa samo sa mga salanggibo. Gikan sa imo, mapasamo lugod ang pagkaburunyog, tanganing sararo kaming magbaklay, pasiring sa buhay na diing kasagkoran. Asin diing marayo sa dalan ning katotoohan, asin kung ano ang tama. Gabos ini hinahagad mi sa imo, na nagtatrabaho sa lambang lugar asin panahon, kasaro kan ama asin kan aki, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamiibi kita. Kagurang na namimibi kami, ang gawi kan sa imong kusog, mag-urog sa mo, tanganing nabasog kan mga langit no ng sakramento, kami maandam, huli kan sa imong balaog, na magkamit kaining mga panuga, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Ang second collection po para sa Prison Awareness Sunday. Asin, pinapagirumdum kita dahil sa presenteng kamugtakan kan sa tuyang banwaan, huli sa COVID-19, ang sa tuyang obispo nagpaluwas ng sirkular na nagpapahayag kan pagsarakan mga Katolikong Campo Santo sa bilog na Diocese ni Legazpi poon October 30 to November 3, 2021. Katakod kaini ang mga responso envelopes para sa mga gadan makukuha sa mga pintuan kan simbahan. Siring man, pinapagirumdum liwat ang gabos salo na suigwanin Muruso sa Legazpi Catholic Cemetery na nagpalubong kan 2014 hasta 2015, pakiasikasuhon na tabi ini sa lalong madaling panahon. Para sa ibang detalye, magdiyan na lang po sa opisina kan sa tuyang parokya. Sa aga po, November 1, asin sa maabot na Martes, November 2, ang mga schedule po kan sa tuyang misa digdi sa tuyang parokya. Sa aga, November 1, 5:30 a.m. FB Live po ini, then 6:30 a.m. English Mass, then 8 a.m. Bicol Mass, then 12:15 English Mass. Pagkahapon 4 p.m. as in 5:30 p.m. As in sa November 2, ang mga misa 5:30 a.m., 6:30 a.m., 12:15, 4 p.m. and 5:30 p.m. Ang disenaryo masses para sa mga gadan mapuon po sa November 2 to 11, alas 5 po nin hapon gigibuhon ini. Asin pinapaabot man ang dakulang pasalamat sa mga nagdonar ka na kaaging simana, anonymous 10,000, 2,000, 1,000 pesos, 400 pesos. Porfia Bureau de los Baños Incorporated, nagkaupunin 1,000 pesos. Nakulang salamat po sa mga nagdonar. Matindog po ang gabos. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo ni Diyos na mera ko na sin mamumuton, ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos saan misa lakaw kamo sa pagkamuot ki Kristo asin sa tong kapwa. Salamat sa Diyos. Stand before
Pilipinas.